Cristal, la cerveza de todos los peruanos, y Mágica FM presentan la primera fogata andina en Lima, este 28 de agosto, desde las 6 de la tarde, en el Club Unión Huancarama, Avenida Pirámide del Sol, 950, Zárate, San Juan del Lurigancho, con los más taquilleros que nos harán bailar toda la noche. Porfirio Aybar Alfaro, A mí me llaman el fenómeno Callari, los hermanos Aybar, Lucero del Alba, Canto Sur, Hamilton Fernández, las chicas del Sol, Lalo Arroyo, Retama, los Guagua, el dúo Anda Bailas, dúo Ayacucho, guitarra de Manuel Borja Nuestra, Pichita de Puyo, Angélica María, un fiestón que abrigará la madrugada fría de Lima, como en nuestra santa tierra. Ven a la primera fogata andina este sábado 28 de agosto, desde las 6 de la tarde, en el Club Unión Huancarama, Avenida Pirámide del Sol 950, Zárate, San Juan del Lurigancho. Es otro evento creativo de Montero Producciones y BMA Records. Informe al 998-550833. ¡Ah! La entrada será una leña. A mí me llaman el borrachito porque sigo tomando.